Khowai Agartala siko RD block bai khopjak Poschim Rajnagar ADC village ni nokhlao 34, 35 booth committee reform khlaijakha, aro manjakha zonal ni vice chairman Khogesh Debbarma tei achukphang okra Surya Debbarma, district member Molen Debbarma khobwi kubuni adongrok. Asalni panthao Bubagrani dagimung bai rignai tei gunda khwtwng bangwi rijakha. Sinaro sudu booth committee bo ya, chini Poschim Rajnagarni je chini ADC haphangni ta watwi jora hamburok kwbangma hinwi ADC haphang hoite tinaro gundar bo khe bakjaknai, khwtwng bo khe rijaknai, rignai bo rijaknai, ahai khe tini oro chwng pal kuthum laikha. Takhuksong, nono ang mono sanai, ke koi hinmano nirbachon ganang phaikha program khalikha hai. Kok khai no se o hao chwng tang Greater Tipraland sana nang, tangwi nang o Greater Tipraland tamo chwng abono chwng ma bujolainai. Chwng tangwi san, tamo Greater Tipraland tamo? Norok oro jora achukjak, bwrwi borok no ang sanai, norok tini kebo nogo thangwi swijak mano. Nogo ar tini Tipra Mothani phone aswk nuhunjak Khogesh song bai. Aro tini chairman no nuhunjak norok khalaikha pal. Tamo bujo phoka. Norok ba saini hwnka khe chwng chwla rok kisa tong le, kutuk kutukjaknai. Kebo mai songya phaikina, kebo thangai songnai phaikina. Ha? Oro program paite paite 2ta 2:30 baji lainai. Greater Tipraland hwnkhe mono. O hao chwng jodi kusung kusung bai thangna hwnkha khe, mo chini ha, chwng jotono sio. Mo oro chini bongsoni bubagrarok 184 jon raja chai thangkha. Abo kebo oswikar khaimaya, kebo abono nai hinmaya. Aboni proman bo tongo, o rajbari rok tabuk bo bukungo tongo. Chini kwbangma chini bubagrarok samung tanglamani tabuk kwthang bak bak tongkho. Je somoi Bharat sadin wngkha, aphuru phano chwng Bharat bai je tongo thas thaya ko hai se. Chini bubagra je dino thwikha, a dino ni kino chwng chini kwpalni biriman nang phaikha hai se. Itihas kok sao. Tabuk bubagra bwsa achaijak, bubagra thiyan swk achaijak, tong khuble swngdi. Chwng aboni tatal kok sa bai se. Ar agini Khowai tam tongmani, tak tam wngkha. Hachal kono sailap kwrwi. Sobo, sobo bono gwnang khairikha. Gonotontro phai sob, sob gwnang wngkha. Proshno khaidi. Tipra Motha phan tu samse phaio. Amle swkang sobo tong. Amle swkang sobo tong. Tini hai kaiye chwng je dino oro bubagra thwikha. Tini a dino no chwng oro kwpalni birman nang phaikha. Srai srai. Je wanjwi no chini Kanchan Prabha Devi wanjwi nani phaini Hindu abro Hindu rok hini butharjagwi phai 1942 43 jogo. Hai tong hai phuru chari khaniwi tini Kanchanpur rogo oro tongdi hini talang tongni kya. Tai Kanchanpur wngba abo chini Kanchan Prabha Devi Maharani bag rima se. Chini ha hin sai man phano. Kintu chwng chwng teisa alada rajyo rwdi. Chini Greater Tripura ma risinai hinmani karon hwnka khe o ha-o wanjwi dopharok kwbang hap thangkha. O ha-o agi chwng chabai nwngbai tongnai bongso. O ha-o chwng chini borok takbo mator 13 14 lakh siko. Buini dophani prai 26 lakh wng tongwi kha. 26 13 gun 40, prai 40 lakh rok tak wngjak. Nini dui double wng thangkha. Sabo wanjwi bosong abo joto si oro okra chakra tongnai rok. Chachar sino wanjwi bai border. Norok jara tini oro 50 bosor, 60 bosor kajak rok. Norok nuk khna agi chebri bahai. Tabo chebri bwtwi wngkha. Agir Binamanghat bahai. Tabo Binamanghat, Binamanghat bumung saliya. Tai tamo purbo chebri. Binamanghat o Binabon wngkha sini borok Debbarma. O Binabon bumung swkmana bagwi taka purbo chebri khaisika. O purbo chebri agi tong tongmani. Tin tong wngkha o dukan rok. Tini o wanjwi rok. O hawai narni, ai namar Bangladesh. O Bangladesh ni Hindustan Pakistan nanglai phuru. Agi mo Bangladesh, sudu Pakistan simi se. Purbo Pakistan, Poschim Pakistan, chwng bai khe je itihas, abo itihas kok sao. Chwng o jora je phano, abo itihas kok sao. O jora wano, chini bubagra rok, chwng belai kwpal kaham, tabo chini bubagra tong, bini busuk soyung, jema an dabra, Jituni busuk khoke, Jitu songkha agi raja ni amalo fighter khai phaikha. Ha, fighter ni swkang bo raja ni sibai tongkha, borok de sangkha. Bini dabra khao doro, wngkha raja. Bini sin dabra songkha bo raja ni sipai. Mane ang dabra ni ang tongkha busuk soyung. Chini bubagra ni kwthang busuk tak tong tongo Pradyut. Ha? Manikya Debbarma chini bubagra. Tabo tong itihas. O jorao chwng je somoi Bharat borsho o Ingrej rok 200 bosor sason khai tong phuru, kintu nini bubagra rok buidik bai, buidik kholwi, wngkha kholwi nini Tiprasa rok no, 19 dopha borok rok no, tino chabaiya nungbaiya chwng kwmajaklai tongo hai se. Hingkha khe ADC ni baire jara chini Tiprasa rok tong tongo, bongno bo chwng bai ma khopnai, abo nung Greater Tipraland. Tipraland sanai dolsa tongo. Aborok khantin bari hwdino jotono sio. Phaimani pore borokno toma khaiya, toma khaiya, abono joto nugo. Sara 4 bosor tabuk wng thangkha. Dui dukra kangmang, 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 last. Yasing kainwi tongmani, kaisa sika khisu bahai ta, tei yasing bara kwrwikha, hololo bololo, wng tong hai se. Ha, tom samung bo, tom sakamung bo, kok se bujiliya, khe se khwnaya. Ha? Tak bo tei masa. Or dui pa, chwng se nukha bole. Je dol, Tipraland kok sawi thanai 2018 o phaikha. O dol ni minister khe sini oroni. Oroni minister khe kaisa. O minister no chwng nukha. Jokhon wak kotor kotor tan chalaikha. Chini borom chugo, o aphuru bong pato bicharo. Ang niji da boro IPFT khaiya ba, tobo na har tongjago, tobo CPM no mechen kha. Kaham no omo CPM to boima, tobo sitra, tobo mechen kha. Aphuru montri salangma tongo, ani first kam nongnai, i Gultla digi thamo lama pul wngkha. Sador ekta pul khairi maya, non chakri turi ma sinai te. Non ki chakri te tiri manai, khorsu chakri mankha. Tak bo asalai tongo, tai 6 mas tongo chakri sarna kok. Ang khe chwng group bai ma tongo. Babar ni nam paikha hai. Itihas jodi nai phikhe chwng oro pura ekdik diya tongthogo, karon chwng wanjiya. Ang wanjiya wng achai, ang bo tongthok saima. Karon oro achai, nabra oro achai, ang bung oro achaio. Kintu tabuk wanjwi rok hwnkha khe, chini se line no swngdi, nini dadu boro, bo sanai Bangladesh. Nini bupha nok boro, ba tabo sanai Bangladesh. Tangwi wanjwi, boro aini nani phaimani. Chwng joto si tong le. Er boro chwng dinar bigra khangra wngkha. Tangwi bigra khangra wngkha. O ha sini tongmani pore bo. Oro chwng 184 raja chai thamani pore bo. Chwng oro tang bigra khangra wngkha. Oro bo bubagra thwimani pore. Chini Kanchanpur ba Devi. Chwng adi aphuru chwng jekunu hoito ma thanai. Hoito Bangladesh. Hoito ba chwng wngkha ma thanai India o. Tok jekunu side o ma thang chini aphuru gonotontro thangkha. Abo rajtontro tongmani. Thangwi Bharat ontorbhukto wngkha, gonotontro wngkha, bubagra thwima jora, chwng bini man kwpal nang khai kahai se. Tini o hao ta ani swkang thaisingo chini district neta phai thangkha, Sumoy Sen Gupta na amal to ono kisa breaking thangkha hai se. Abo tini o elaka ro chini para o amchai takjak khanai tongna okra chakra rok borok bo siwo. Borok bo sinjra onek swkang boyos rok. Tar jara 60-70 bosor tong tongnai borok kintu abo siwo. Abo tamo phaikha, borok lut phaikha, malai phaikha hai se. Are tini oro jara GMP Gonomoti Porishod khainai takhuk okra chakra rokno mono sanani muchungo. Jodi ani jaga jodi tei khoroksa jodi paina wngkha ba sekna hana wngkha, first o ani bupha bai ano walai rinai. Nini bwsla hamya, nini bupha hamya. Ha? Hingke se bo ani jaga paimana bole. Tini o same no. Oro wanjwi jokhon hapkha, nokni bubagra pori riya, nwng tangkha hai se. Agi je andolon lai bole phar. Nokni raja pori riya, bini bwsarok simi pori riwo. Bo simi gwnang. Nini Tiprasarok ses, tanglai phaikha bole. Yang Tiprasa thing tong bubagra pon pori ni raja, boron raja. Lega ba dongso tak wnglai khna ble. Tak dongso wnglai khna ble, chwng bor thang klai tongkha. Aboni bagwi no ma sa okra chakra rok. Chwng naikhe CPM no 25 bosor. Ek lagatar. Ek lagatar 25 bosor. 88, 93, 88 tu. O. First Bamfront phaio 78 o. 78 hori 88 jora 10 bosor. Sobo. Kekla tulu siblabo. Master babu sobo Niben Chakraborty. Agi aborok dabra songkhana thangnai ya bo mane master to hoite khar phaimani ai borok bwtharwi. Chwng gonotontro chwng 1949 somoyo Bharat ontorbhukto wngkha. 49 ta bwswk 2022 bwswk wngkha 70 71 bosor. Bharat sadhin ma bwswk wngkha 73 bosor. Chwng to Bharat sadhin bo chwng oro rajtontro choli tongo hai se. Bwsa aramo song chwng tongmani. Chwngno chwng 71 bosoro chwng je jaga bigra khangra wngkha. Abo oro ni aswk jak joto chwng sinle. Chwng tei tong tong ba. Tam tong sari. Tini oro rubber bagan nugo bo ta sai sa nwng rubber bagan phano nwng rubber phan jodi kaile hwnga kai. Tini chini ADC kutam kwrwi hai se. Comment tam khai tam rikha ba kwrwi. Tini hai kai gonotontro jokhon phaikha, sinoro raja, sinoro jokhon wanji hapkha, wansra basung gono basung dakha, Congress basung dakha. A jora ono chwng, sini jokhon bubagra thiyako sinoro, sini Tiprasa rajniti khaima khe soto bubagra kok salai khailema chwng agi nugo. 1945 salono oro sikha andolon chai, sikha ma pori rinai. Ni kintu oro achai khe sikha andolon hinwi Dosrot abur bubagra thiya koi se. Dosrot phaikhe oro chwng sini borokno pahar pahar ma pori rinai hinwi sikha andolon thangkha. Bharat borso kunu jaga no sikha andolon yako kintu Tripura first wngkha. Nini borok budu sikha wngkha. Tini je sob doctor engineer wngo, a koyekjon bata jon naikhe joto English medium porima se wngla. O English medium sob khairi, a joto songstha phai khairima se, ni sorkari English, ni sorkari school khai tamo kha. Tini abo simiya, tini abo hoite khai sikha andolon khaite khaite, o hao, Congress sason khaikha, Congress sason khai poro kano, sini oro, sini dabra songrok kai, yang phai rikhe phaida rinai, sini borok first andolon chenglai masa suwi tanwi andolon chenglai hai se, tamo phaida. Congress kebo khai manglak, oro sini Congress bai manglak, kintu Bharat borso sadin khainai Congress. Tai 3 mas ni bisingo no gusuna ta tai 3 mas khe nwng bwrwi khe chakiri sinai. Bai nwng bahai khe bona sai tongo chakiri mana tong kuhino. Ahai kai tini baksa tini NC ni guru, baksa Meba ni guru. Ang o tabuk chwngno sanai. Sini bubagra jebabe samung tang tongo. Abo chwng tini oro okra jati chwng kok ma salai. Tabo nuk nuk tongo, joto no mobile tongo. Bubagra boro thangwi ni Tripura, Greater Tipraland kok sa. Mua dingo London hai jaga thang sai khe. Nini bubagra London ni krishok saba Delhi o saka. Tong sano nuk khna bole. Aswk sai tongman pore bo. Tini o wanjwi rok. No kirijak le kodi ke kaisa no bai se. Tamo soi jona ba MDC ba BJP thang jona hinle. Hinje kok sa. Gujok kwbangma wngnai okra chakra rok. Vote gana tamo gujok phainai. O gujok no chwng sothik todonto ma khainai borok chwng kok salaima chao. Tani gujok phainai wanjwi rok oro khi rimani khi ha tong khi khabwi. Oro wanjwi dophani borok sibla oro chwng oro chwng achaiya bo sini haya. Borok siwo. Borok sibla sini to hai je. Borok siwo. Borok kirijakmani gunui bibhinno khe swkakmano sorojontro khai tongkha. Nini Tripura Mothano sidoro tongo sorojontro khe hapjak, khoroksa khoroknwi. Nomoskar hin khulumar no nukna bwlai news jogo. Ha? Protima Bhumik neta Bhumik phaibo khulumar no nuk khuna bwlai sidoro tongma din Protima khoroksa khoroknwi. Tam khai nangkha? Kundi khai mano ba? Twi photo no talang ning, twi photo no kari ning mai bororo. Bokni netri. Ta sada tong hai si. Chwng naio CPM amol hoite agino hoite sing borok party khele nok khaijak no kalaiya adi tang thong hwnwi sing gino. Takbo kha kolok kubui wansugwi chwng sini o para rogo chwng santi sringkhola bai tongo. Norok Tripura Mothano vote rimani pore vote ri jidi ADC habang phai borok chwng keno kunu kha khaiba kotano sal. Agi se nuk le, nok soda jago, waise wak kotor kotor ang sing photo nukjak hai je CPM amalogo. Jara birodhi party khainani, wak kotor talangwi, Rana Bahadur song, soklai tang thang hai je. Tini thwijak hai je. Karon ang cherai phano, 2000 hoite rajniti himang himang 2003 hoite open, chwng nukha. Mane ahai kai khaimani party khainai nok kaisa kuno kalai thang abo kuno ekta party legacy. Tini hai khe tabuk sini oroni koyek jona kotipoi tongkhu. Chwng je sera dol, double engine. Buni se angai sa triple engine khaina ku. ADC mankhai, rajya sorkar wngkhai, kendra sorkar triple engine adi ba, triple se, takai triple engine. Chwng je ADC rohonai bele rang. Chwng rohai borok kunu khai de mano, ahai je bong kok. Sadharon chikon sa wansugo. Chikon sa wansugo. Tini o je tongnai, o je tongnai. Chini o tam abo tam BJP ya borok khai Jonojati Morcha pho. Agi tabuk thebur salam laga tu borok khana wai je. 78 jokhon 88 borok khai tam khai sini oroni GMP khainai rok. Tamo santo kua ADC oi nana permanent barinai. I ADC oi nana permanent barinai dabi sala kina bele. Dabi tisai jokhon 93 o phaikha. Bamfront first. 93 bele. Abo tamo kha nana permanent bumung kwrwi kha. Beng thangwi nana permanent phuru ni. 93 o lagatar thamani. 35, 25 bai 10, 35 bosor o ha-o sason khaikha. Chwng bwswk tongma, chwng bwswk mani total 71 bosor. 71 35 hingkhai otek kwbangno kintu oro CPM sason khaikha chini ha-o. GMP bai CPM mililai 35 bosor. Tini mo GMP dino soi GMP Binagat thangaino Krishok Sabha. Oro khe sanai se GMP dosno amalni Binagat thala. Aro thangwi Krishok Sabha, ang thang sara Bharat Krishok Sabha. Aro thang GMP bumung kwrwi khe. Oro nwng Jonojati Morcha khaidi, bini athai joto no BJP bung. Oro para tongmani khe Jonojati Morcha. Nwng Congress khaidi, bini athai joto no Congress soi, oro khe ST cell. Mane chini borok no haikhe thokmang thokmang. Tini chwng je porjai tongo, nor tini pal khai budi hoi. Tini ADC hapang, ang niji junalo tongo. Chwng ja samung tang tongo, ADC hapang ja samung tang tongo. Ekebare nora gari nono sadi. Oro chini oro dos dui dui bar bai Madhumati, oro MDC wngkha. Kuni ekta phunuk mano? ADC ni mo manwi tang re kuni phunuk mano hino chino. Kwrwi. Chwng, ang aro thangmani junalo tak bai 11 mas 1 bosor kaya kho. Riya riya phano, o, sino Poschim Rajnagar o onek manwi kome chwng rikha hai se. Bung khai sai mano chwng. Riya. Ha? Nwng tamo khaikha Soviet Russia Chin ni niti hinwi twi phaikha hai se. Nini o toktwi baja, ano toktwi baja. Agi sini ma hori sama hai. Hai twi phaikha bole. Oro kwrwi gwnang tonglak. Jono chwng soman ma khainai. Jomidar ma bokhoknai. Oni sob tukha nini borok. Jokhon phaikha, phailaikha, chini je jaga tong tong, chini raja chwngmo, chini ha chwngmo, chwng somni bagwi oro bumi hinkhe bumi den salaikha ba. Somni bagwi salaikha, o wanjwirokni bagwi hai. O wanjwirok oro tongna bagwi salaikha. 3 lakh ni upor tei 4 lakh ni bwswkbo. Sornathi bumung list gwnang. Poschim Pakistan, Purbo Pakistan, tanglai phuru Bangladesh wngya khe sornathi hapmani. Kagoj potro gwnang, abono jokhon rohorna nangkha, abono Photo Singh borok rohor manglak, ni sini Tiprasa rok boto boto lama khlai laikha himle, rohorya narwk rikha bole. Chakra, nongno jang sana bo norok buji twi twi. Jodi buji tongno, jodi bujiya tongkha, abo nongni bepar. Tipra Motha pal vote riwi no tini pal phailaikha aro 18ta seat twiwi 2 mas ni bisingo. Aborok kunu committee tong kwrwi. Aborok just election committee khailaikha. Ang khe dol no Khulai Champa ni convener wngkha. Election committee ni convener. Aswk bai no convener sin je election committee bai no se para para hablaiwi okra chakra no bujok laiwi. Tini oro 10 nong Khulai Champa prai 10,000 kwbang vote bai se mui no maintain kha hai se. Kwbang manma se abo khai 10,000. Ahai khe tini bubagra soyung, bubagra kini rang ri mani phaiba, abo oro jara tongnai joto suri karada joto no mobile gwnang. Agini ahai, CPM ni amali ahai. Desher kotha simara potrika ma poriglak. Doini rok twi manglak, a juk paikha hai se. Ang Khogesh taro kok sai tongmani media chakjak. Chak tongle talagi to tongma twi. To tongma, nwng oro tatal kok sai ki manchi na, agi tatal kok sai mano CPM 25 bosor chakha hai se. Tha kor kwlai pho. Bo tha kor sai miya khwnao. Kara kunu news ni juk kwrwi. Kunu moni kwrwi potrika khe bong party mukhopatro wng thango. Bo je desher kotha khaibo. Abo party ni potrika sibla bo. Tolai sugo desher kotha barate kun potrika ma pori no ma poriya. O jug bai tani jug palto khaise. O jugo baji thana bagwi no. O hao chwng Greater Tipraland nango hwnwi ta salai ma tong chihok lai tabuk tei buchok. Abo bai sudu kagoj ni kok aboni bade khochai kolok kolok. O mane gari truck truck bama to saiji lab kwrwi kha tabuk. Nong nang sauna ondoro bo khe sara Bharat guriya phano, North East guriya phano, sara Tripura khe ang pakok kha si. Sara Tripura, sini Tripura le bwswk torba. Sara Tripura lang pakok naikha. Sini borok sara Tripura joto jaga tongo. Nok borok naidi. Kintu borok kom. Jemon ani tila, ta sini dabra song borok itila hinjago. Sini dabra borok itila khamle, abda to borok itila bung thang haisi, bo ekta thang haisi. Je bura itila le, bura gini musuk, bwsa ma bwswk ba. Ha? Atila kaisa ang chorok. O maino Bilonia digi thang nai di. Sabrum digi thang nai di. Tongo, abo 15-20 poribar, 30 poribar. Ekta thupa thupa khai tongo. Kwrwi ya tongo. Kintu borok to bwswk bang ba. Koijon sing borok ba ba, ta to kong lai sio. Bon khe burung o Bilonia rok. Wanjwi, wen bepeng kha, bepeng, bepeng hai se. No burung nai di. Abo nini borok khai kom. Chwng tabuk 13 lakh. Chwng le baya oro tonglaima ba, oro hotis balaima ba, bwswk bangna tongma. Bui 26 lakh. Aboni bagwi norok bai chwng tei tongliya, no hasini ban joto. Chwngno alada rajyo Greater Tripura malinai. Nini soyung bubagra tini oro phaijak. Obono oro ki tai koi chwng party khlai tong sinai, chwng buini party khan khlai ka bole. Sob CPM khaiya tong oro. Sob Bamfront khaiya tong oro. Chwng joto Bamfront bwsa bwtwi. Chini borok first rajniti swrwng laima se Bamfront. Hoda danu ni bini dabra khai ai CPM khaibo kisa Congress khaikha po. Bini yong khlai yo. Ha, bisi dabra sondo khailiya borok CPM khai phika hai che. JNP Goni Mukti Porishod. Ahai khai tini sini borok kini bigra khangra bangkha. Ai khai raja pori hina andolon khailaio. Ta khai soyung raja phai buru khai raja logi na naiya. Tam sale ba abo Greater Tripura ma mano ba. Ahai khai tabo koti poisti elaka ro salai tongkho. Ariwo CPM khainai dol sa tongo, sidor bo tongo. Ai ba sing kini thansa thansa tabo. Congress tongo dol sa, koi party ke dui. BJP khainai tongo dolsa tin, Amar Bangla tongo dolsa char, Trinamool tongo dolsa pas, prai soita dol moto tabuk wanjwi rok wakhulaijak. Ai Congress khainai rok eno seng je borok sadin khai tongnai sini Congress ma khainai. Borok dolsa. CPM hino, chwng CPM bo ai khai tongwi se, oro wanjwi rok kwchang kwchang khe rang puisa khai mano, chini CPM ma khai tinai. Takhe cholo ultai se ma khlainai, agi paltai khai phano, borok bo dolsa. Tai dolsa rok tongo, chwng je Bharat borsho o Hindu chwng Hindu rok chwng je thik ma tongnai, chini Modi ji thik. Abo aswk gorom party, dolsa dol. Tai Amar Bangla tango. Mo habung ni Burma desh ni phaio mo phaini, borok bung bason khana kai, wa. Ni mahai mle bha kororo, khai sin tanga to tango hai. Ha? Tini borok jodi o pas dol lok, norok okra chakra sadi, jodi o pas dol lok, jono 5000 khe vote tang khe bwswk phaikha. Norok sa. Thangna ble 25,000, 5 5 25. Nini Tiprasa rok 20,000, 21,000 tongma thansa khai jodi ek logi vote laikha khai glang lai khinam le parang waisi no modi ba pha. Aboni bagwi je bubagra sao thansa khe se ma tonglainai. Flat. Ati hai kai prai sara Tripura o chwng. Norok swi narwk de, jaro tabuk National Party khoroknwi khoroktham tongnai rok. Chwng prai Tripura rajyo o 35 ta 37 ta seat chwng twi phaimani abo analysis wngkha kaisa hisab khai. Ai hisab wngkha lai khe. Norok tini Sika Mondir tongla na. Mo bichar le khoi bai sinda jibli na. Aro o chini Tiprasa rok vote ekha Ratanlal ha wngwi ses. Bobo kwthwi. Nini Telamura o nini borok vote riya, aro bo se. Mane hai khe chwng prai ekok chwng bwchaui no prai 35 ta, 33 ta chwng seat jidi twi phaimani ekdom confirm. 20 ta to sa nanglai no chwng tabuk. Chini je ST 20 ta seat tongmani chwng sa nangya no. Abo to yago mochomjak. Chwng ki bui chini bajanai ba bui bo ta bajanai hwnle na. Chwng actually norok bwswk bura jagwi salangmani koro nang phaikha twrwk twrwk. Tini bubagra bai Congress party khaio. Tini hotat kai sini oro pore tongma jorao thik joran phaiwi thumcha kai tini bubagra tini sini mai chithok tongo. Ta bubagra bo sagi bubagra sinai to tongma. National Party khaikhe no Jonojati Morcha wngo. Congress khaikhe ST cell wngo. CPM khaikhe no GMP wngo. Tangwi CPM nwng direct khaimaya ba? Tangwi nwng direct tang BJP wngya, tang Jonojati Morcha? Bwtwi Jonojati Morcha? Nwng tang bai BJP banji wngnai ba direct? Nini borok aro khago. Mogo Jonojati Morcha. Congress khe bo ST cell, ST khe chini Tiprasa pita. Ya wanjwi khe bai sera Congress. Mane sini borokno hai khe thokimang, thokimang, rajniti khaimang, khaimang. Chwng tini borok tong, aswk kubui sao no bwkha tangma phunai dai si. Oro o norokno chwng 2023 o norok khangkang vote marinai, marinai, marinai hinwi thunglai maya. Chwng bujok laima se wngo. Norok wansuk di, babi di hai se. Oro nok tini pal kuthum lai kha, nogo ma sakai phai lai kha chwng. Nok rega ma, rega ma kiri di phaiba. Norok meeting phaiman tong rega manai chwng bonchito khaya hai se. Nwng nogo atu tongmani ma thai nwng mannai. Chwng buini amalo nukha, member bai kok saraya member bai. I kok ma member phai tongma chwng rega rok main thano kiri lai bili na ek jora o chwng nukha bwle. Nwng tai sini poisa rajak member chairman no ki kok sai ki kiri no ba. O jora to lai kha bwle chwng. Member phai khe kok thai saraya chwng. Kormochari kirijak transfer ringno, khoroksa transfer khe sino. Adi khe chwng khaini man kha khai khe kebno. Chwng naio. O hao chwng nini ani hinlaiwi sini je bubagra dagimani. Je bubagra nini rangni bagwi khe rini bagwi chwng bono just logi chwng chwng logi. Last one fight hinmani, last je fight hinmani 2023. Abo district ni chini neta sain thangkha, norok 2026, 2026 o tamo wngnai. Luk gona nangnai, adom samiri wngnai. Adom samiri 10 bosor por borok lekha mung. Nini borok aphuru tamo wngnai. Abo wngyani swkang 2023 o chwng thansa thupsa kaiwi chwng o rajyo chwng capture ma khaigrwnai. Abo khaimani pore chwng aro thangwi Bidhan Sabha tisai kok samani pore se chini Greater Tipraland chwng ta khe twima phainai. Chwng oro nai kok rini khe ADC phaima pore chwng bill pass khai rohornai. Chwng ba proposal bill pass khai rohor kha. Nini ta rajyo sorkar se tam khainai, tam khainai. Mane chwng ma bujinai. Tini keu keu tini oro jara National Party khainai rok, tama BJP, tama CPM, chini mai di khora khana rok swidi ang samano swina rwdi. Jemon borok hinai borok 20 ta seat ni borok bahai khe Bidhan Sabha jidi manai borok hai hin manai. Chwng sotma tiki bakjak bui bai. O ang jebara nitang jidi maya tongnai. Tini je Kalyanpur seat, chini moni gana Kalyanpur seat, Rajcharan Nagar, Holongmutai, abro Kalyanpur seat kwlaio. O Kalyanpur seat o chini borok aro total voter tongo prai 50,000 kasa kasi. 45,000 kasa kasi. Nini borok voter tongo prai 20,000. Sudu Debbarma, Debbarma aro tei keb kwrwi, Reang bo kwrwi, Jomoti khe tei tong tiri sabai, o Telamung o yang Pubgra side o. Wathiling hima jaga o. Chini borok prai 19,000 moto tongo. Kintu chini Tiprasa tak bakjakya thansa tongmani jora. Agi sino bui bago. NCT, INPT, omok PT hini bagmano sino ses khe bera kai jai jora o. Tini o pap no wanjwi bosong thangwi nangwi kha hai se. Karon chini Tiprasa rok chwng kubui bwkha, kubui kwthar chwng tongo, chwng kubui wansugo. Tini o pap no kintu wanjwi bari thang nangkha no wansuk okra chakra rok.